Biamano sana umwancho mulia vitaseni kia Ndizi TV nogosemere kwa nebuna nogendete kwenyorera uburigereria obyemi getaseni kiga nebiro binde nendengo kwaligania asemesa ya mangana maya elindengo manye nare yagendete gokorekana ase chingongo chonsi inyechense buna chitariki emeronge bere na Isano ne mumutinyego kane mwako yega bwechiri bubere emeronge bere na isatu getaseni kia Ndizi TV nigo kegendete ne road show Imeye County ya Nyamira astora chikumira na basaki baito naboigo abaralia naboigo ababwatani bonsi kurasi getaseni kia Ndizi TV tochikukumanya emerobile gendete gokorekana ase chinsemecho boigo nigo toroche omwaziri bobulendi bweme kithire kindiki nigo litkolia rero abakagwikirana bosi bwe senate asege karoke gendete gokorekana ase akwiraniria amabolio ayarengete ewizara eyobulendi anemono chinga kitoroche abasagani naboigo oboibi bwetugo bugendete kwenekigwa asensemeri ya North Rift naboigo asensemeri ya Samburu naboigo aborokigwa banene bechiskuru aimeyorogongo rwa Nyanza nigo babiri bagutwara egeikaro asamatuko abere aitire asilitkolia lero batwara egeikaro litkolio moelio asegetige chigosori kia Gusii stadium eligo kwanira chinjera chinya chigokinya sector y'Chisemi naboigo kwerera emerobile babiri bakubeka anene muno asensemeri ya junior secondary school naboigo abarai bechidini kurwase county ya Busia wana nigo babuli abagaka banyumba 10 kwemuki getambukyo naboigo kolingolia ebisasimero anigagocha maiga y'abantu abange gosiria obugima bwabo kobwatikana ne kanisa yamo URNC ya Paul Makonzi mwanjo muri ya Chinsa chichi mitandao asensema ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya gwetera www.ndizitv.net retariane Fridah Kerubo ikaransa oike elindengo manyasinchira eyo wenye Hingo chaka Amayia Ibere biga umwancho mulie nigongo komanyibuna waziri bw'oburendi bw'ime kithure kindiki nigo aikirana bosi bwe senate asege ikaro kegendete gokorekana elio kwireneria amabolio ayirengete ewizara y'oburendi okwana kura chinsemecho nigo abagakwenekibuna serikali nigo yemugeti egetambukiro chitariki 13 mutinyo kabiri mwaka bwechiri bubere 2023 ase okwenekibuna balikire abanyanyimbo naboigo kubatoma gocha sensemeri ya Samburu naboigo chi county chonsi inye asensemeri ya North Rift asingencho yogotinya oburendi boigo nigo abagakwenekibuna serikali tegotimuka goika obosagani naboigo oboibi bwetugo wabere bokoera ase chinsemo naboigo kwenekia omolembe ngwenekigule asense ya Kenya is a success. We have learned in the last 2 months there are still gaps. We are going to seal the gaps. We will stay there as long as it takes. I want to assure the people of Samburu County and all the other counties affected, including counties affected by this menace but which are not part of the operation yet. I want to assure them the crime of violent cattle theft, rustling, banditry, and visiting terror on the public by criminals. We will make sure that that culture and that practice is finished and it will be part of the history of Kenya. We are determined to do whatever it takes. It takes a while because of the intricacies involved, but Honorable Speaker, we are on course and we will win the war. It's either Kenya or bandits. It's either the law or crime. One has to give way. Kenya will not give way. The government will not give way. The people of Kenya will not give way. Bandits, criminals have to give way.
Aborokia abanene b'ekisukuru ky'oboroso nigo batwarire egeikaro ase amatuko abere aitire ase rituko ria rero batwara egeikaro ky'omwerio ase orogongo rwa Gusii ase bagendete gukwanera igoro ya monchorerio ayagendete gokorekana nabo igo ninki eserikali ebwenete kwimukia egetambukiro nabo gokora ase ensemeri y'ekisukuru ky'oboroso korende aboroki gwabo inse y'ekiombe gia kepsha rituko ria rero nigo bakumerana nabo igo gukwanera igoro y'obokoreri ase ekisukuru ky'oboroso nabo igase ensemeri ya junior secondary school okwana omunyakerubo Eli Ondieki niga bagakuburia esekta y'ekisemi kogendera gusira kisemi nabo igo korigereria naki orogongo rwa Nyanza rurabero kogendera mutwe anemono chingaki junior secondary school egendete kuburirwa ngaibo benete kobika chidom chabo. Thank you very much. My name is Eli Ondiek. I am the chairman Kenya Primary School Heads Association, that is KEPSHA, Nyanza region. We have been here for the last 3 days. I want to say it has been good. We converged here so that as leaders of primary schools in this region, we can compare notes, and we invited facilitators from the Ministry of Education, from the Teacher Service Commission, experts from the universities and colleges, and indeed it has been good. The theme of this conference is befitting the time. That is the time that we are talking about the domiciling of JSS to our primary schools. As I said earlier, I want to repeat that JSS picked up well. The teaching is going well, in all our schools in Nyanza region and across the country. Abarai b'ekidini akuru county ya Busia bonanigo baganirie abagaka ba nyumba 10 kwimukia egetambukiro nabo igo kumurikira ebisasi mero nabo igo kwene kimna ngobwatia bireri chiko anigago chamaga yabegeno akurase kanisa yemo inse yo morandia Paul Makonzi gosiria obugima bwabo asenchera etamanyiri korende nigo baba kwerera bo igo nigo abegeno abange barachigosiria okwegena kwabo korengana no gutamanya ekene asikebererete. Sikitishwa sana yale maneno imetokea katikati ya hekalu la Mungu. Wakristo wengi watarudi nyuma wakosa kumwabudu Mungu wa kweli, kwa maana hawatajua ni nani mchungaji mzuri, ni nani mchungaji mbaya. No one can assess the Holy Spirit or the spirits, but utajua ni kitu gani kinaendelea katika area. Mtu hawezi kufa area asikwe hapo kama hawezi kuwa umetambua. Tufanye kazi vile tulivyo nyumba 10 na hata elders within the area. Yesu alikuwa mmoja na hakusema kwamba Yesu ni wa inji, wasema Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyo Tongareni hata walichelewa na yeye. Ekiombe gekorigereria obubagi bw'ekibesa CRA nigo bono kiaboriri serikali y'ekikaunti korigia chinchira chinya cyogosangereria kibesa ase ekikaunti ekyo nabo igo kwene kimnango enyorera bare obokoreri obuya likali ogotegemea kibesa korwa ase serikali enene okwana nigo baba kwene kibuna nigo chikaunti emerongene na Isano na Ibere goikabonega bagusangereria chibilioni 35 likababwenete gusangereria chibilioni 215 nemo korende nigo baburi korigereria ase chikaunti chiri cyatwarire emechando kubwatikana no gonchereria kwerire ase baganitie obokonyi revenue. So that's something we are working as CRA, we are working with the counties to help them to automate their processes, and as CRA we are coming up with an integrated county revenue management system which will standardize revenue collection in all the counties so that they can improve their own source revenue. But so far we are happy with what Meru County is doing in terms of own source revenue, and we are fully behind them. There are more areas that needs to be considered
for to benefit with the fund. However, we are happy that those areas will really get the help that the national government is giving through this fund, and we pray that they are going to consider other additional areas, because the climate change effects have really affected Meru County, and even the areas that were historically thought to be very food secure, at the moment they are not. Unentere ya moyo kugenderia abasubati asensemo ya Kajiado nigo University ya Nairobi bakubwatira na Kenya Industrial Estates baimukirie egetambukiro nabo igokorwa amaigelio ase Chinsa mecho nigo abasubati gwetania emyakorwa ase kiombe ya Masai Women Daily Cooperative baba konyora amaigelio na kibabwenete korosia ebinto ao gutumika amabere baigo nigo baba konyora obosemia chiombe babwenete gutuga elinde ko enyorera amabere amange. And bringing in more partners will give them, will expose them and lift their profile, but also increase the value of the income that they receive. This is part of an incubation project where University of Nairobi is trying to see how women's projects can be supported financially, capacity building, and in other ways, so that they grow. We do not want the projects to die after 2 years or even 5 years. Kajiado County's backbone is in milk production and livestock, and so we will move this project to all the constituencies in Kajiado County to make sure that our women benefit from this one sole product that they have, and that is Kwenda guika ensemeli ya Garissa nigongo kumanyibuna nigabanya nyimbo baba gusamba chimashini emerongevere na Isano na Isato echio chisaine chishiringi chiribu chimi kianda kolengana barabuo nigo obosali bwabere bokomentekana ase Chinsa mecho ase omo commissioner John Otieno abagakoene kibuna nigo bayimukirie egetambukiro ekyo ase barachikoligereria bali abanyenebe chimashini echo nabo igokuba beka biara nabo igokoene kibuna obosalia ase Chinsa mecho ngokea na bole. Mike, tunaona hizi kwa campaign. So tumekuwa tukifanya mambo ya crackdown ya hizi gambling machine casinos, abe tunaona watoto wa shule na watoto wengine, na hii group inajiita Kayole wanaenda kujificha huko na wanapiga watu geta, alafu wanaenda kuwaibia watu wale either ni walevi ama watu wengine wale wako kwa barabara, kwa sababu wanatafuta pesa ya kwenda kufanya hiyo gambling. Na watoto wengine wa shule pia ambao wanapaswa kuwa kwa shule wanaingia kwa hii maneno. Kulingana na directives ya Nakada, gambling machines are illegal, na hiyo ndio sababu tunazisanya zote na kuzichoma. Na tena pia shisha is a drug na inalewesha. Kwa hivyo nataka pia nichukue fursa hii nishukuru security officers ambao walihusika kunasa hizi machines zote, na nataka niwahimize waendelee na kazi kama hiyo. Mwancho mulire kurwa soroboti uriune na ikire omoeli obwa mangana maya ase birebiga kulindi nabo kogendera gutobwatia ase mirobelio aegendrete nabo gontete kokonyolia nga road show yegeteseni kia Ndizi TV asokumera na baralia nabo igoba bwatani bonsi nabo nchirilia nigo bagendete ne road show enene kabisa ase county ya Nyamira ase bakumera na ba fans bonsi kurwa ase county ya Nyamira igogendera babwatia elinde oenyorere obwansu bomo Gusii kegima mwancho muligeria ina mange no yachikonya no chikoya nyora chikoraga Chinsa ikomicha bono margo bakundi nyora hastinse mochiche mitandao asense mo ya Facebook na bogotonyora witra Ndizi TV News Digital na bega sense media YouTube witra Ndizi TV News asense mo ya website na bogotonya witra www.ndizitv.net maige chikamera soko
kwarigane kibna ebichana boigo eliogida gwikera sole asenchira ya bene nere Joshua Auta erietariane Fridah Kerubo ngokoganiria oboligereria obuya.